وبه نستعين وعليه نتوكل. Sompat dn a iyo Adam a dii tano ron dii kapanotola. So Adam alayhis salatu wassalam na sii sa giyangkoto a kiyapatay o wata iyan a Habil, ko kiyapatay on o Qabil, na tonganay dn a miyakamboko so Nabiyullah Adam alayhis salatu wassalam. Sa giyangkoto a kiyada a dowa kataw a manga wata iyan. So isa on na miyatay, so Habil. Na so isa on na miyataban o Iblis. Aya miyakataban ko kiyapangonsia on o Iblis na so dn so Iblis. So inipamangni o Adam alayhis salatu wassalam so wata iyan sa aya pman a khatayod iyan na so manga shayi a kailangan iyan ko kaoyagan. Lagid o kabongkala ko lopa para ko kaoyagan iran ago so manga pamilya niyan. So Adam alayhis salatu wassalam na nabi pn, na go gii niyan dii ndowaa ko manga wata iyan ago so manga apo iyan so kaparatiyaya iran ko Allah, ko pphamakaikhtiyar niyan siran sa gii niyan kiran pagosayn so okit. Dii niyan kiran dii pagosayn so kiyaokitan iyan ko kinimbaratmoa niyan ko Iblis ago so okit a kiyabodiyoka o shaytan ko wata iyan a Qabil sa kiyabonoa niyan ko pagari niyan a Habil. Sii ko kiyalagaday a giyangkoto a manga masa sa giyangkoto a kiyapakamboko o Adam alayhis salatu wassalam, na sii ko miyakapipira gatos ragon na so mbawataan o Adam alayhis salatu wassalam na minipelat dn mambo sa giyangkaya liyawaw o lopa. Sa riyaot mambo so masa a kaloks o Adam alayhis salatu wassalam. Miyapanotol i Muhammad ibn Ishaq radiyallahu anhu a sii dn ko kapakarani o omor o Adam alayhis salatu wassalam na inibgay so atas tanggongan ko wata iyan a aya ngaran iyan na so Sit. Na inipangndao niyan on so okit o kapagoras ko kadaondaw ago so kagagawii rakes o ontol a manga okit-okit a pnggolawlaan ko simba. Nago pitharo iyan ko wata iyan a Sit so mapnggolawla sa giyangkoto a kakaoma a masa o kapakatalingoma o mala a lapay sa giyangkaya doniya. Miyapanotol i Abu Dhar radiyallahu anhu a pitharo kon o Nabi sallallahu alayhi wasallam a initoron o Allah so 104 a kitab, na so 50 na sii niyan initoron ko Sit. Sabap roo na sii sa giyangkoto a kapkhalanggay a masa a pakarani dn mambo so kapatay ko Nabiyullah Adam alayhis salatu wassalam, na miyapanotol i Abdullah ibn al-Imam Ahmad ibn Hanbal a pitharo kon i Ubay bin Ka'ab a sii ko kiyasikni ko kakhawapat o Adam alayhis salatu wassalam na pitharo iyan ko manga wata iyan a tig iyan a hay manga wata akn, mataan a ipkhadali akn so kapakakan akn ko manga onga a pamomolan ko sorga. Kagiya katawan a skaniyan na sii makapopoon ko sorga sii ko asal iyan na miyakapanog sa giyangkaya lopa sii ko miyangaoona a totolan tano na miyangaaloy tano ron. Sa sii sa giyangkoto a kiyatharoa niyan on na lomiyalakaw so manga wata iyan a gii ran mbabanogn so dingandingan o ama iran Adam alayhis salatu wassalam sa kapeploba iran sa onga a poon ko sorga. Na sii sa giyangkoto a kaplalakaw iran na miyabalak iran so manga malaikat o Allah subhanahu wa ta'ala a maawid siran sa dinis a ipenditar odi na ikepan iran ko Adam ago so sai a imbalsamar iran on. Pitero iran, pitero a giyangkoto a manga malaikat, hay mbawataan o Adam, na antonaa i gii niyo mbabanogen? Antonaa i kailangan iyo, nago anda kano pegantap? Pitero iran a so ama ami na pekasakit, na dii niyan dii mandingandingan so kapakakan iyan ko manga onga a pamomolan ko sorga. Pitero o manga malaikat kiran, kasoy kano sabap sa so ama iyo na kaposposan iyan imanto, aya maana niyan na kawapat imanto. Sa komiyasoy siran a ped iran so manga malaikat o Allah, na so kiyailay kiran o Hawa a karoma o Adam alayhis salatu wassalam, na miyakilala niyan siran. Sa petepok sekaniyan ko likod o Adam alayhis salatu wassalam, na pitero rekaniyan o Adam sa awai ako ngka, sabap sa miyaona ko maaden a di seka, sa oba kami ngka pageleti ago so manga malaikat o Kadnan ko. Di kami ngka pegeleti ago so manga malaikat o Allah, manga malaikat o Kadnan tano, sa kinowa iran den so niyawa niyan, inimbalsamar iran nago biyongkosan iran den, nago kiyalot iran so kobor iyan na inilebeng iran den. Siyambayangan iran sa inisolek iran ko kobor iyan sa gii iran teroon, hay mbawataan o Adam, giyai okit a penggolawlaan iyo ko masa a kapapatay. Samanoto na aya mitotoro ai na aya kiyasowaa tano ko kakobor na sii ko manga malaikat o Allah sa giyangkoto a kiyapikiilayin iran on ko mbawataan o Adam ko okit a kinikoboren iran sii ko ama iran. Sabap roo na sii ko da pen kawapat o Adam alayhis salatu wassalam na tiyangked iyan ko mbawataan iyan sa kena a ba pendarainon o Allah so manga manosiya ko lopa. Wanagaid na sogoon iyan siran sa manga nabi. Sogoon iyan siran sa manga nabi a manga penggonanao kiran. Giyangkoto a manga nabi na mbidabida sa ngaran, nago mbidabida sa kasakawa kiran, nago mbidabida sa kabarakat, ogaid na siran na maisaisa siran ko satiman a sai a giyoto so agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto so satiman a sai a tawatawag ko kasimbaa ko Allah sa da a ba niyan sakotowa. Giyoto so initenan a amanat o Adam alayhis salatu wassalam ko manga wata iyan na sedon so kiyapakapos iyan tero na pininding iyan mambo so mata niyan oriyan iyan na somiyoled den so manga malaikat ko kowarto niyan na linibet iran sekaniyan na miyakilala niyan a giyoto so manga malaikat a pakapepengowaan sa niyawa na so poso iyan na inalegan a kala sii ko okit a kalilintad. Sabap sa miyakilala niyan so manga malaikat o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii ko kiyawapat o Adam alayhis salatu wassalam na so wata iyan a mama a aya ngaran iyan na so Sit na siyalapidaw niyan so atas tanggongan o kananabii. Totol a miyakapoon ki Abu Dhar radiyallahu anhu a pitero kon o Nabi sallallahu alayhi wasallam a initoron o Allah so 104 a kitab. Na so 50 na sii niyan initoron ko Sit. Sii ko kiyawapat o Sit na kiyasambian sekaniyan o wata iyan a mama a aya ngaran iyan na so Anos. Na so Anos na aya pman a miyakasambi on na so wata iyan a mama a aya ngaran iyan na so Kinan. Na so Kinan na aya pman a miyakasambi on na so wata iyan a mama a aya ngaran iyan na so Mahkabil. So manga Persian na aya pangimbenar iran na so Mahkabil na sekaniyan so dato o pito a klim. Aya pangimbenar o manga Persian na so kon so Mahkabil na sekaniyan so dato a giyangkoto a pito a klim. Sa sekaniyan so pagampaganay a dato a miyakipamotol sa manga kayo ko kiyapakimbalay niyan sa manga bandar a inged ago manga ala a kota, na piyakitarombalay niyan so manga bandar a inged sa Babilonia. Miyamendeg so kadato iyan sa miyaka-40 ragon, na so kiyawapat iyan na kiyasambian sekaniyan o wata iyan a mama a aya ngaran iyan na so Yard. Na so Yard na kiyasambian sekaniyan o wata iyan a mama a aya ngaran iyan na so Khunuh. A aya pangimbenar ko kadaklan ko manga ulama na sekaniyan so Nabiyullah Idris alayhis salatu wassalam. Sa giyangkaya dii tano dii mapanotol na sii tano i aya kisompat tano sii na so totolan ko Nabiyullah Idris alayhis salatu wassalam, ka aya sii matatago sa giyangkaya pembatian tano a sorat. Sa o aden a di tano ron ketarotopan go pekeribatan rektano, na so manga tatao rektano na pamakatanoran iyan on. Sabap sa gii na pembatian aken ai, aya maana niyan na isosorat. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.